Bani don fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Ruáingga loi noi. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkanot. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor muhtarom báiyain, Ruáingga koum ól, ulamaye keram ól, mastor sáb ól, daktor sáb ól, ar mor nojuwan báiyain ól, murubbiyane keram ól, kessú zoruri hotá loi onorár sámne házir óibolla Allah taala toufik diyé. Allah taala onorá beggúnoré sehétor mazé, háyator mazé, amolor mazé Allah taala borkot dan gorouk, Allahumma amin. Ar nizor héfzo amanor mazé rakíyaré koumi, milli, mozhabi hár kisimor hédmotoré mozid anjam dibolla toufik dan gorouk, Allahumma amin. Mor báiyain, Ruáingga danicwar alem ókkol ar mastor sáb ókkol, añára hotókkal foijjonto Borma hókumotor gulam accílam de beggúnottú zana asé. Azadi ki ciz de añára no buzí, añára no dekí, añára mehénnot honókkan no gorí. Endilla gulamir mazé añárattún lamba muddot foijjonto añárattú guzori giyé goi. Añára sóiyi ehsas añára nize yó no gorí, ar añáráre honíkiye sóiyi ehsas delaiyé de no nái. Muktelef kisimor zulum ókkolor barec añárar uore borsát accíl. Hé halotor mazé añára Allah taalar torof saáiyar accílam. Añára raháilla buliyaré Allah taala honó modotgar honó bejibó no buliyaré. Mogor honó modotgar añára loot no fai. Mayus boniyaré así de halotor mazé 2016 mazé fúna zadde ke Arkanor mazé uggúa jomaat alikinor nam loiyaré nizor amir só Arkanor zominor mazé azadir mehénnot loiyaré ar koumoré bedar goríbar fikir loiyaré dahél óiye. Aññí Mustak, aziya aññí fura Ruáingga koum ókkoloré yían zanaité saidde ke aññí hé októr mazé bozate húd nize baze mothoror uore suwar óiyaré íba hondilla amir de, hon kisimor amir de, íba tonzim hondilla de, dekíbolla buliyaré aññí nize baze aññí íbar loi mulakat goijjí. E mulakator mazé alikinor amiror sáñte muktelef kisimor hotá ókkol de asé toskara óiye, hotá ókkol de asé hoó hoi óiye. Aññí íbar nozoriyaré de asé aññí saiyí, íbar akálakoré de asé aññí saiyí, íbar ekálasoré aññí saiyí, íbar diyanotdariré aññí saiyí, íbar hotáre, íbar nozoriyaré añáttu becá becí fosón aiccé. Mozid becá aró bicí mulakator silsilaré aññí íbar loiyaré jari raikkí. Akér hoók motto mulakat ónor baade zettót mazé añárar dil, añár dil íbar hotár uore sáf ói giyé goi, itminan ói giyé goi, te aññí eggúa ulumar jomaát loiyaré híbar hátor mazé aññí baiyat goijjí. Fúañti fúañti ulumaye keramor uggúa boro jomaát uggúa guruf ókkolor mazé muttohéd óiye. Ulumaye keramor mocwara loiyaré hé jomaát íbar nam Ruáingga Muttaheda Uluma Kounsel buli hoiyé raká giyé. Ar alekine ulumaye kounselor matáhator mazé ham ki jari rakér náki no rakér, híyanor uore añár nozoró aññí rakíyar aiccí. Alhamdulillah, Arkanor zominor uore alekine mehénnot gorát accíl, ulumar mocwarar tahátor mazé hamoré age boçát accíl. Hé októr mazé ek torfóttu alikinor uore toi dhoóilla bodhoóilla elzamat ókkoló laiggé de héndilla asé. Héçe bútottu ekkán tabbe haçar elzamó ar boóut dhoóilla elzam ókkoló uçíyar aiccé. Lekin añára ulumaye keram ókkolé alekinor goijjé de hamor uore honó kisimor cók cúba añára no fai. Ze manúic ókkolé hókumotor sáñt diyaré Ruáingga koum ókkoloré becá becí tokolif diyé, becá becí zulúm ókkol goijjé, hítarar loi muktelef cókolor mazé ekcén lowar zorurot óiye, sáza dibar zorurot óiye. Zodi munafek ókkoloré zodi sáza diya no za de óite gile hamoré age boçái no fare, hamor rasta no kúle, ziyán onoráttu zana asé. Etólla córiyot motin taráre zaré zendilla sáza diya foré, tará héndilla sáza lot faiyé. Aññí onoráre arekkán hotá zanai dibálla buli aró sair. Maincé hoó de alekin ibá jahélor jomaat, ibá ebtedar mazé accíl, kintu ulumaye keram ókkol juçónor zoriya, ulumaye keram ókkol milonor zoriya silsila ibá hótom ói giyé goi. Morkozor zedún ekmote amoliya ókkol asé, ar zedún umur ókkol asé, beggún córi fotuwar matáhator mazé córi fotuwa loiyaré de asé, nafeziyar aiyér. Alhamdulillah, Allah taalar cúkuriya, zettót mazé 9 Októbor 2016 aiccé, alekinor sáñti ókkolé tanazukor zulúmor dorozaré tuçi di féliyaré, báñgi féliyaré, fotár dorozaré tará kúille. Ziyán añáráttu 100 bosóror mazé ói no fare. Yar baade alekine, alekinor zedún komándar ókkolé ulumaye kounsel loiyaré rabeta ókkol goríyar aiccé, yáni alekinor komándar ókkol zedún asé beggúne ulumaye kounsel loiyaré rabeta goríyar aiccé. Héndilla 2017 Ogost mas aiccé, eçé alekine zedún purugaram ókkol goijjé, íin beggún ulumar mocwara loiyaré de asé amolot mainné de. Allah taalaye 30 ottún aró zaed gáñthir uore hámla goraiyé. Eçé zedún Borma fouj ókkolor mout óiye, sórkare duniyaittú luwai zidiri, mogor onoráttu to ehsas óibo. Allah taalar hókum accíl, añárattú Bangladecór mazé híjorot gorá foijjé, zendilla sáhaba keram roziyallahu taala anhum ajmain Mokkáre cúçiyaré zaga zaga híjorot goijjé, Rosúl Akram sallallahu alaihi wasallame Mokkáre cúçiyaré Modina híjorot goijjé, héndilla Ruáingga koum ókkole yó Arkanóre cúçiyaré Bangladecór mazé híjorot goijjé. Hozur sallallahu alaihi wasallame formaiye, "Al-hijratu tahdimu ma kana qablaha." Híjorote tamam guná ókkolóre hótom gorí di féle, tamam guná ókkolóre híjorote fúrai féle, ziín híjorotor age goijjé. Duniyair tarik gobá, tarik hodin maincé házai no fare, ze honó koume Allalla bóliyaré wotónoré di féle, Allah taala híinoré, híinor izzotoré Allah taala baçái de, híinor wotónoré yó nizor átor mazé aní de. Hozorot Musa alaihissalam, Musa alaihissalamor sáñte Boni Israil ókkol ziín accíl, ítara nizor wotón Misiroré cúçi di félaiye, Allah taala mulke Cámor mazé loizaiyaré tarár izzot diyé, Misiró dode tarár átor mazé aní diyé. Añárar aka Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ar íbar sáhaba keram ókkol Mokkáre zetót mazé cúçi di félaiye, Allah taalaye taráre Modinar mazé izzot nosib goijjé, ítarar wotón Mokká yó tarár átor mazé aní diyé. Tái Allah taalaye yó endilla añárar híjorotoré kobul gorók, Arkanor mosola hól óibolla añárar híjorot Allah zoriya banai douk. Allahumma amin. Cúru cúrur mazé Bangladec foóñsiyaré dorbodor hálotor mazé accílam añára, añára perecanir hálotor mazé de asé añára kessú cómoi háittailam. Ulamaye keram ókkole Arkanor mosolaré sámne rakíyaré mosjid modrasar hédmot ókkol cúru gorí dil. Alekinor amir Hozorot Al Kariyul Mukri Al Háfez Muhtaram Abu Ammare fitin ekzon, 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 ekzon talac gorí goríyaré, kuráiye zendilla nizor só ókkolóre fakór tole joma goré, héndilla goríyaré tamam sáñti ókkolóre íbaye joma goijjé, becá-becí mehénnot goríyaré goijjé. Alhamdulillah, yárfore mukammol toror uore kesím bokesím toiyari ókkol de asé cúru gorí diyé. Hé woktor mazé héndilla perecanir hálotor wokto soillé dé, héndilla woktor mazé yó alekine koumoré fiddí no féle, alekine koumoré nizottú duró gorí no féle, koumor afosor mazé kesím bokesím fitina fosad ókkol soliyaré aiyér. Kessú manúic ókkole Arkanor mazé accíl dé, ekzon loi ekzon ducmoni ókkol, híinoré taza gorát asé. Ar kessú manúic ókkole nazayez, namunaseb besakina mamalat ókkol goijjé dé híinoré zinda gorí aró fosad gorát mazé aiyér. ARSA híinoré bon gorí di félaiye. Ek torfóttu sur dhahait ókkole matá tuille, Allah ARSA híinoré hótom gorí di félaiye. Koumor dormiyanor mazé amonoré kaim goijjé, faháradari nezamoré salu gorí diyé, ziín aij foijjonto de asé, jari asé, onorá dehór. Mor Ruáingga báiyain ókkol, aññí arekkán hotá hoibálla sair, onorá bála gorí buzíbálla bóli aró kucíc goró. Muktelef boóut zaga ókkol, Rasidom, Busidom, Mondur alakar de asé boóut zaga ókkolor 10 lák manúic zettór mazé ek zagar mazé aiyóre joma óiye, ezzon ar ezzonor tobiyot loi aró nomile. Étolla muktelef boóut dhílla fosad ókkol ói aiyé, boóut dhílla fosad ókkol de asé óiyar aiccé. Hé woktor mazé alekinor komandar ókkole koumor ze hédmot gorí aiccé, aññí onoráre sáf sutára gorí zani di yían onorár sámne aññí pec gorí didde, boyan gorí didde, zodi alekin no táito bóli aré, hodúkkun, hodúkkun hoto dhílla kotolá kotoli ókkol óito dé. Ar eto boro jomaátor maincór mazé hoto kisímor de asé, zulúm ókkol de asé, baáir óito dé, Allah bade honikka no zane. Boro boro mujorem ókkolóre zodi taziri nezam nuwari dóite gile, toi cót cót manúic ókkol zulúmor cíkar ói zagói. Ziínoré onorá no dehór, onorá no zanór, bólke kessú Ruáingga lidar ókkole ar kessú manúic ókkole, eçe bútore uggúa háfez sábo asé, híbaye toi yar bútore, hoddinor bútore ekkán kilip cáye goijjé, ziyánor mazé ARSAr uore dhoilla bodhoilla elzam ókkol de asé lagar, ARSAr amiror uore elzam lagar, ARSAr komandar ókkolor uore mutallek yaba sodor buli hoiyaré elzam lagar. Halake añárar sukór uore ARSAr komandar ókkole yaba sodorre bon goríbolla aij foijjonto kucíc gorát asé. Ar kessú maiyafuain ókkolóre hélafe cora mara dóra goijjé, ziín córiyotor mazé jaiyes nái, héen hoiyaré elzam lagar. Halake wakiya yían to noiya kemor uddá wakiya noó. Ín noiya kemor wakiya uddá noó ín. Onorá gom gorí soóna. Héndilla ar uggúa sáñti moloi sábe amir sábor kilíbore héyanot goijjé bóliyaré hoiyaré Arkan bíljiyaré íbaré de asé hótom gorí di félaiye, íbaré kotól gorí di félaiye. Héndilla hoiyaré de asé elzamoré cáye goijjé. Halake hé moloi sáb íba ehón tockilor mazé asé. Íba to añár cágirot, añár lói rabeta yó asé. Hoddin fore íba ankorib góror mazé aibó. Toi endilla zútha elzam ókkol Alekine zulúm goijjé buli hoiyaré ze hotá ókkol de asé hoiyaré aiyér, ín mor báiyain, ó Ruáingga báiyain ókkol, onorá zanílo, ín sorasor betahakiki hotá ókkol, ín beasól hotá ókkol, ín waker hélaf hotá ókkol, héndilla golot hotá keéngorí tará cáye gorí aré farer, keéngorí cáye gorí farer? Ó betahakik hotá cáye goródde manúic ókkol, Tuáñrattú ki Allar muúntu de tíya no foribó de? Ki Allar hañsé házir ówa no foribó de, buzór de né? Ar ekzon ekzon mujorem boniyaré Allar hañsé tuáñrattú házir ówa foribó. Yían ekká tuáñra kiyal goró na. Endilla munafek ókkol, munafekana hotá ókkol maincór dilor mazé dhaliyaré, tai ARSAre boddil banai faribá, ARSAre hótom gorí faribá, héen buzór de né? Ar ARSAr jomaátor bútore, tonzimor bútore faáthafáthi golai di faribá, héen buzór de né? Naki iín de asé zulúm gorá, fosad gorá, iín ARSAre cíkor de né? Cíkka doódde né ki ARSAre hotá iín? Incá Allahu taala no faribá. Allah taala tuáñrar hákikotoré zahér gorí dibou. Rong cóñçaiya habos, rongin habosor no hoó de yían hámica no solé. Fanír uore, keñsa rongor hoóror uore, zóror zodi fúça foór dito gile, banauthi zahér ói zagói. ARSA manúic ókkolore zulúm goríbolla uiththé de noó, koumoré zulúm goríyaré, Allar muúntu mujorem boniyaré házir óibolla saádde noó. ARSAr amir Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbaye dua goijjé de onorá de asé, onoráttu yad asé de óibo. Amir sábe dua goijjé de, "Ya Allah, ARSA zodi hókor uore no dóti gile, tui ARSAre hótom gorí dibálla, ar uggúa hók jomat tuliyaré Arkanor mosala hól gorí de." Zulúmkar ókkole Allar sámne endilla dua goré de, onorá honó musolmanottú fúinno de asé né? Onorá ekká báfi só na báiyain. Iín muktalef hotá ókkol, ziín aññí onoráre hoiyí, híinor motolob yián no de ki, ARSA firista, ARSAr komandar ókkol ziín asé firista, ítara golti no goré, taráttu golti, golot no, aññí eén hoóidde no. Bolke ARSAr fuaindóttu yó golti ókkol óibo, akéroto tará insán, mogor iín tonzimottú loiyaré ói zadde ham ókkol no. Aññí onorár sámne hákikot adde wakere aññí boyan gorí didde, iín zedún hotá hoói aiccí, iín onorár hákikot boyan gorí dilam de. Étolla Ruáingga koumor lidar ókkol ziín asó, Ruáingga koumor siyasot ókkol ziín asó, ítararé aññí ekkán hotá hoóidde, zanai didde, tuáñra Alekinor cúkuriya ada goró, Alekinor hók ada goró. Arkanor mazé azadir nam miti giyé de Ruáingga koumor nam, Alekinor mehénnotor zoriya duniyar mazé zinda óiye de. Étolla tuáñra sóiyi suk loiyaré soó báiyain. Elzam ókkolore de asé tuáñra cúçi di félo. Aam Ruáingga koum ókkolore aññí yián hotá zanai dir ke tuáñra hók adde nahókore tuáñra forók goró. Hók adde nahók forók no goríyaré elzami hotár torof tuáñra de asé han noiddo, dil noiddo, diyan noiddo, demak noiddo. Bolke hók jomaat, koumor dorod loiyaré ham gorédde jomaat, Alekinor mehénnotor tuáñra cúkuriya ada goró, ítarar modot goró, koule feéle, hotáye amóle, ítarar tuáñra sáñt do. Ar Ruáingga koumoré aññí yiáno zanaitó sair, kessú manúic ókkole sual goríyaré aiyér, ke Alekin ham kiyólla no gorér? Alekine ham kiyólla no gorér? Arkanor mosolaré hól gorí kiyólla no der? Bormá koumor uore ítararé de asé hótom kiyólla gorí no féler? Arkan añárar átor mazé aní kiyólla no der? Eén hoiyaré sual gorédde hodún manúic asé. Mor báiyain, yián mosola héndilla asan mosola noó yián, zoldi hól óde ham noó yián. Aññí onoráre solodde zomanar kessú aññí mesal pec gorí. Sobse age aññí Kocmiror hotá onorálle hoiyúm. Kocmiror mazé 77 bosór foijjonto larái soillé, becá-becí musolman dec ókkole tarár sófuthor mazé asé. Híyar baabujud yó aijjó foijjonto mosola hól ói no fare. Endilla Afganistanor mesal só, Afgani koum ókkole nizor hók loibálla buliyaré 7-8 bosór foijjonto ducmon loiyaré loitté, larái goijjé, lakó jan ókkol kurbani dibanor baade yó, toi ehóne na kessú hólor torof soliyaré aiyér de. Endilla Suriyar mesal só, héçe yó 10-12 bosór óiye musolman manúic ókkole nizor hók loibálla buliyaré larái gorát asé, házar házar jan ókkol de asé, tará kurbani diyé, mogor aijjó foijjonto tará hók loi no fare. Iín beggún aññí noiya de asé zomanar mesal dilam de. Ehón aññí 1400 bosór agor torof zaiyum. Añár piyara nobi Muhámmad sallallahu alaihi wasallamor mesal onorár muúntu pec goríyum. Añár piyara nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zetór mazé bordac gorí no fare de, endilla zulumor cíkar ói giyé goi. Modina hijrot goijjé, Modina zaiyaré kafer ókkol loi aró muzakarat cúru no goré. Ítarar loi muzakarat gorí aró mosola hól goríbolla buli aró fikir no goré. Bolke nizor sáñtire larái gorí aró nizor dec loibálla toiyari goráiye. Sáñti ókkolor zeen banaiyé, askori nizam ól kaim goijjé. Híin ek din dui din mehénnot goijjé de no, bolke nobi 8 bosór foijjonto toiyari gorí aró Mokkáre fotá goijjé de. Aijja cúde 4 bosór óiye diri, kintu Alekin hámuc no, muktalef lainor mazé toiyari gorát asé. Ziín añárar nozoror mazé añára dekír, onorá no dekíyaré besobirir abas dórdiri. Alekinor amir Hozorot Abu Ammar Jununi hafizahullah zibáye koumor rahátolla buliyaré, koumor aram cántilla buliyaré, nizor aram adde cántire kurbani di félaiye, hamoré age baráiballa buliyaré, gúmoré cúçi di félaiye, eri di félaiye, zibár lesane hale añáráre nozom fúnadde, توحید کا ڈنکا ہم ارکان میں بجائیں گے، بت خانوں کی بنیاد ہم جڑ سے مٹائیں گے، ہم کیسے مجاہد دنیا کو دکھائیں گے، اسلام کا جھنڈا ہم ارکان میں پھہرائیں گے۔ مر جائیں گے یا مٹ جائیں گے اسلام کی خاطر، اسلام کی خاطر ہم سر اپنا کٹائیں گے۔ Mor bái ain ól, yián ham endilla jozba loiyaré de asé, e hásol de ham no. Tojorobarí yó de asé kessú sámne muúntu raká foré, tojorobarí ustad dorja mazé raká foré, rakón nan zorurot. Tojorobakar ókkolor mochúr koul asé, mohós jozba loiyaré ham gorár mesal. Manúic uggúa gasór mazé uiththé lami nofarér, híbar hollar mazé rosí bañdiyaré, thán mariyaré lamai dibar mesal. Añddi uddá guri moc ói zaibói. Tojoroba loi ham gorí dibar mesal. Manúic uggúa kuar mazé foijjé, uçí nofarér, uottú balthí lamai diyaré, híbaré balthí dóra diyaré, asté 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 tulí loiyé dé, íbar mesal. Ibár mazé agor ce kessú der lagilé yó, mogor kamiyabir sáñte uçí faijjé. Toi e hotálla mor bái ain, Ruáingga koum ól, munafekor golot palisi, munafek ókkole ze golot palisi goríyaré, manúic ókkolore bálair rastattú lamai félibálla sar. Onorá úñciyar ói zogói. Ó mor dase Ruáingga báiyain ókkol, onorá demagoré kúliyaré tuáñra só. Honó fikír sára, honó ekkán báf sára, golot hotár uore onorá lobbain nohoiyó, golot hotár onorá dhañr gorí kobul gorí noloiyó, kobul goríyaré noloiyó. Onorá golti mazé fori zaibágoi. Añára beggúnoré dawot dir. Aijja ehón dase wokto ibá hásot gorónor wokto noó, mor bái ain, fosad gorónor wokto noó. Beggún miliyaré hók loibálla añára kucíc gorí, ettefakor rosíre añára juçiyaré dóribálla buli añára kucíc gorí. Allah taala añára beggúnoré toufik douk. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.